Arjantin'den tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Arjantin'in köylerini gezmeye devam ediyorum. Üst üste 8-10 tane Arjantin köyü var. Oradan sonra Cordoba şehrine varmış olacağım. Çok güzel bir şehre geldim. Adını yine bilmiyorum. Hafiften size kısa kısa göstermek istiyorum köyleri. Tatil yeri. Bakın böyle bir, şuradan ayrılmak istemiyorum. Şöyle bir arabamız geçiyor. Küçük bir şehir ama kafeler, restoranlar bol miktarda var. Tabii güzelliklerimiz de var. Şurada müzik yapıyorlar. Hafta sonu giriyor arkadaşlar. O müziğin olduğu tarafa gidemeyeceğiz. Bu karşıda böyle gördüğümüz yer birden park. Oraya gideceğiz şimdi. Hafta sonu birden hippiler dolu oluyormuş. Tıklım tıklım dolu olduğu söyleniyor. Çok tatlı küçük bir kasabadayız. Ben her zamanki gibi çok sevdim buraları. Parka biraz girelim, şuradan karşıdan çıkarız arkadaşlar. Burada neciler toplanmış bilmiyorum, tahminimce şurada da varlar ama yogacılar olma ihtimali çok yüksek. Bakalım. Kadınlar toplanmış. Evet arkadaşlar, anladığım kadarıyla yogacılar. Buraların hafta sonu dolu dolu, tıklım tıklım olduğu söyleniyor. Bakın hemen burada ne gördüm. Hemen dikkatini bozalım. Diğer ağaçtan diğer ağaca kalın bir halat bağlıyorlar. Üstünde yürümeye çalışıyor denge. Bu yapılan sporun adını unuttum. Senilin bir şeydi ama siz hatırlarsınız, biliyorsanız yorumlar yazarsanız sevinirim. Bye. Buralarda böyle ablamız gidiyor. Buralarda böyle bol bol aktivite yapıyorlar. Burada ne yapıyorlar? Tırmanış yapıyorlar. Buradaki ağaca bunu atacaklar. Hola. Hola. ¿Cómo estás? Queremos saber de dónde estás filmando, si podrías frenar ahora, así charlamos. Az önce yanıma gelenler video çekilmesini istemiyorlar. Buranın popüler bir yer olmasını istemiyorlarmış. Çok biliyorlar. Ben de he he dedim. Hepsini salladım, gönderdim. Sizlere video çektim ama sileceğim dedim. Silmeyeceğim tabii, ne sileceğim? Ya nerede kırık varsa toplanmış 3-5 tane kendine böyle şey sanıyorlar ya. Ne derler böyle, işte biz hippiyiz mippiyiz, yok biz ipte yürürüz, yok biz işte neydi onun ağaca tırmanırız, o tarzdaki kişiler ya. Relax, hani böyle artist relax takılmaya çalışan kişiler artistik yapmaya çalışıyor. Ben dedim zaten şehri küçük çekip gidiyorum dedim. Sizlerin de videosunu siliyorum. Çarşı olarak gördüğümüz gibi 100 metre aşağı 100 metre yukarı, tamam. Onlar da burada şey yapıyor, bunları çekmeyeceğim tabii ki. Onları bir çekmeyelim de bir daha uğraşmayalım 10 saat. Onları laf anlatan diye uğraşıyoruz. Burada gördünüz, yolu kapatıyorlar hafta sonu. Bugün cuma. Buradan araba geçmesine izin vermiyorlar. Burada Ganimet kafe restoran var. Çoğu kapalı. 1 saat 2 saat sonra tahminimce açacak. Akşamüstü açıyorlar.
Onun bilgisini tekrar verelim. Aha, karavan. Arkadaşlar ben çantamı yüklendim, gidiyorum. Otostop çekeceğim. İki şehir var önümde, onlara gitmek istiyorum hemen. Allah. Buradaki kadınlar bana sorun yarattı. Haklılar yani, bir yandan da kendimi çekilmesini istemediler. Hadi gidelim. Şehir çıkışımız buradan arkadaşlar. Küçük tatlı bir güzel köy, kasaba. Kameradan ne kadar güzel gözüküyor bilmiyorum ama hep böyle yeşillik, müstakil evler. Genel olarak buradaki köyler böyle arkadaşlar. Ve ben çok seviyorum. 7000 metrekare satılık. Şu eve bakar mısın? İşte bak. Yapıya bakar mısın, ne kadar güzel. Balkonu. Buranın şu çatısı muhtemelen düzlük. Oraya da kat çıkmadan çatı katı gibi, oturma yeri gibi harika yerler olabilir. Burası işte eve benzemiyor ya. Hadi neyse, ev diyelim, geçelim. Bayılıyorum ben böyle yerlere. Beni de bayıltmadan, sıcak. Şuradan çıkalım. Çok sıcak var, çok da iyi. Burada yine bir müstakil evimiz var. Evler böyle müstakil. O eskiler. Bakın burada ağacı kesmişler. Eski bir ağaç. Büyük, yaşlı bir ağaç varmış, kesmişler. Arkadaşlar, Arjantin'e geliyorsanız siz büyük şehirlerde, dedim bir önceki videolarda bahsetmiştim zaten. Siz büyük şehirlerde fazla takılmanıza gerek yok. Ne yapacağınıza bağlı büyük şehirlerde tabii ki. Sizi strese sokabilir. Ama ve lakin köylere, kasabalara indiğinizde gerçekten huzur dolu, mükemmel. Köy kasabada çok denmez. Büyük şehirler hep turistik, şelaleler var, göller var. Ama nasıl gideceğiz oralara? Gidemeyeceğiz. Çantayı bırakmak lazım, burada kalmak lazım. Oteller, pansiyonlar çok pahalı. Benim için pahalı. 30 dolar, 40 dolar, 50 dolar ve gidiyor. 30 dolar da veremem yani. Bu arada şurada ne varmış? Şurada bir yapı daha var ama ne bilmiyorum. Çok güzel gözüküyor. Burada yine müstakil, yeşillikli, ağaçlıklı bakın villamız var. Vay. Bu arada dolar 32 TL olmuş. Ben bilmiyordum. Uzun zamandan beri gündemden uzaktım. Ben yine uzun zamandır video çekmiyordum. Uzun zamandır piyasaya hiç bakmıyordum. Dolar ne olmuş, altın ne olmuş, hiç Türkiye'deki piyasaya hiç bakmıyordum. Bir de haberleri hiç takip etmiyordum. Geçen gün dedim bir bakayım. Doların 32 TL olduğunu gördüm. En son baktığımda ben yukarı yuvarlıyordum 30 TL olarak. 29.70'lerde falan geziyordu. Son güncellememizde, hesaplamamızda buna göre yaparız. Ben de diyorum kart kullanıyorum bazen. Bu para ne çabuk bitiyor. 1000 peso 30 lira civarında yapıyordu. 38, 32, 30 falan yapıyordu. 37-38 TL olmuş. 1000 peso. Devlet kuru olarak tabii ki bu. Yine 1 dolar burada anlık olarak 850 peso ediyor. Ama bu devlet kuru. Dışarıda doları direkt bozduğunuzda en son bir ay önceki 20 gün, bir ay oluyor. Verisi
1350 pesoydu şimdi. Şimdiki veriyi bilmiyorum arkadaşlar. Artık 1400 mü oldu, 1500 mü oldu? Bilemeyeceğim. Belki de düşmüştür, sabittir. Onu öğrendiğimde söyleyeceğim. Çünkü dövizim yok, bozdurmuyorum. Bozdurmadığım için de bilmiyorum. Döviz bürosu da görmüyorum. Ama bir yerde illaki görürüz. Büyük şehre doğru gidiyorum zaten. O son güncelleme bilgisini de vereceğim. Videonun başına bahsetmiştim. Hafta sonuna giriyoruz. Bugün günlerden cuma. Cumartesi günü, pazar günü buralar öyle tıklım tıklım oluyormuş. Sizlere kısa kısa bu şehri gösterdim derken arkadaş o kadar çok güzel gözüküyor ki uzaktan. Çeke çeke gidelim. Hafif şuraya bir girip çıkalım. Çok gitmeyeceğim. Yola bakar mısın? Muhtemelen bu yol nereye? Bir şeyler yazıyor da şurada bilmiyorum. Muhtemelen bu yol dere, su, göl bir yerlere çıkıyor diye düşünüyorum. Parka da çıkıyor olabilir. Harika. Ya bak. Şimdi şu kime? Şu büyük çantaya atalım. Kimsenin çalacağı yok. Çalarlarsa da artık ben de buradayken helal olsun diyeyim, ne diyeyim. 20 binlik oluruz herhalde. Çanta kaybolursa. Ne diyordum? Cumartesi pazar günde insanlar buralara geliyor. Tıklım tıklım oluyor. Orada bir şey daha diyecektim. Unuttum, aklıma gelirse söylerim. Şurada villa var, bir şeyler. Şuralarda bir şeyler yazıyor. Ayuno falan bir şeyler yazıyor ama burayı size göstermek istedim arkadaşlar. Çok güzel. Yukarıdan beri çok güzel gözüküyor. Şehrin, bu kasabanın küçük bir kısmını sizlere gösterdim. Bir sonraki şehirde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada like atmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ben oradan ayrıldım. Hemen bir arkadaş aldı bizi. Ola. Şöyle çok güzel. Yine tarihi bir arabadayız. Şöyle göstereyim. Tarihi denmez. Eski bir arabadayız. Güzel. Anlamadım ama bir ya da iki şehir öteye gidiyor. Köy yine. Orada tekrar görüşürüz arkadaşlar. Biz gidelim. Burası bir okul. Yol üstünde sağda solda birkaç ev var müstakil. Burası küçük bir köy. Burada durmuyorum. Bir sonraki köyde duracağım. Manzaraya bakın arkadaşlar. Vay canına vay. Camın kirliliği falan var. Çatlaklığı var. İdare edin. Biz böyleyiz. Amigo. Tam kafa dengi çıktı arkadaş. İşte böyle hava sıcak olacak, köy kasaba gezeceksin. Harika. Süpermarkado 300 metre. Market 300 metre sonraymış. Sağ sol yeşillik o kadar güzel ki kapatasım gelmiyor arkadaşlar. Aquí. Okay, gracias. Biz yolculuğumuzun sonuna geldik. Bu arabadan indik bakalım. O geri dönecek şimdi. Benim için gelmiş. 2-3 kilometre benim için ileri geldi. Burası ne? Müzik çalıyor, restoran. Ben durdum burada. Otostop çekiyorum.
bir dakika falan oldu. Çok gelen giden yok. Hep dolu geçiyor arabalar. Bu araba da dolu. Bekleyelim biraz. Arkadaşlar, şurada bir araba var. Eski, çok güzel eski araba. Güzel bir kadın indi ondan. Eğer o yukarı giderse ona bir salça olayım. İnşallah alır beni. Tabi ondan önce başkası almazsa, bir de o var. Başkası alsın da önemli değil. Arkadaşlar, ben o arabadan indim. Ortalama 10-15 kilometre geldik. Hiç internetten baktığım gibi değil. Hemen arkamda giden bir araba göreceksiniz. O arabada indim. Çekim yapmasına izin vermedi, neyse. Şehir bu kadar yani gözüküyor. Bakalım. Yine restoranlar falan filan var. Sağa sola bakarız az sonra. Restoranlar, kafeler var. Şurada çanak çömlekçi var. Çanak çömlek satıyor. Şurada bir yapı gördüm arkadaşlar. İçeri doğru gidiyor. Biraz içeri girelim. Burada bir kafe, restoran, bar var. Motorcular gelmiş. Burada oturuyor, dinleniyor. Şehirler yavaş yavaş açmaya başlamış. Akşamüstü olunca açıyorlar. Bunu daha önceleri de çok bahsettim. Gündüzleri kapatıyorlar. Şurada bir bahçe, park var. Oraya bakalım. Kilise var galiba, muhtemelen o. Göstermek istediğim şey. Tahminimce kilise. Eski bir kilise olabilir. Yapısı uzaktan biraz garip geldi de. Şuradan açık alandan çekelim. Vay. Arabam, jip. Ola. Ablanın ola deyip gülmesi yeterli işte. İnsanlık bu. Ola ola, geç karşıya. Anladım şehri. Böyle gidiyor. Burada bir parkımız var arkadaşlar. Burası kiliseymiş. Eski bir kilise belli. Tarihine bakalım mı? Burada park var. Köyler, kasabalar. Kaç yılında yapılmış merak ettim. 1952. Ya gençmiş ya. Benden aynı yaşta. Ama 1952. O mu? 1908 diyor şurada. 2008 diyor. Ne demek ki o? Arkadaşlar bilmiyorum, anlamıyorum. Ya 1952, burada ne yazıyor onu bilmiyorum. Şurada da 1908 diyor. Bence 1908. Hola. Hola. Español no sorry. This Y esa fecha Start. se hizo. Understand. No soy de acá, pero ahí Maybe. se tomó ese cartel. Understand. Thank you. Gracias. 1908 yılında yapılmaya başlanmış tahmini diyor o da. Tam o da orada yazdığına inanma diyor. İçeri girelim mi arkadaşlar? Ben de üst yapısını biraz cafcaflı sanmıştım ama cafcaflı değilmiş. Hafiften gösterdim. Parkımız, oturma alanımız var. Aslında biraz otursak mı ya? Gerçi arabada oturduk. Bakın orada başka bir ablamız restoran açıyor. Yavaş yavaş piyasa açılmaya başlıyor. Buralarda tezgahlar var. Hepsi boş. Tahminimce akşam tıklım tıklım olacak. Bu kadar küçük şehirlerde bu kadar yani gidiyor, tamam aşağılara doğru evler gidiyor da nasıl böyle akşamları göreceksin, böyle nasıl tıklım tıklım olabiliyor? Bu kadar çok dükkan var. Bunlar nereden nasıl para kazanabiliyor? Ben aklım almıyor gerçekten. Ola. Bizim ana yol şurada. Arkadaşlar diğer bir iki sokak daha var. Oralarda ev
Evleri de çok göstermek istemiyorum. Şehir böyle. Ben şurada biraz oturayım. Bir haritaya falan bakayım. Neredeyiz, nereye gelmişiz, ne kadar gelmişiz, ne kadar daha gideyim. Hesabımı yapayım. Sıralar çok o konuların hesabını çok yapar oldum. Arkadaşlar gerçekten sizlere ne kadar görüyorsunuz, ne kadar gösterebiliyorum bilmiyorum ama gerçekten Arjantin'in köylerine aşık olmamak mümkün değil. Gerçekten ama gerçekten çok güzel. Köşedeydik. Böyle ana yolumuza gidelim, otostopa devam edelim. Şehirde az aşağıda dere var. Çok şiddetli akmıyor. O yüzden buradaki o göl yok. Dereye girmeyeceğim. Biraz gidelim. Otostop devam edelim. Akşam olmak üzere. Akşamüstü zaten. Buraları böyle uzun uzun bilerek gösteriyorum arkadaşlar. Bunları göstermemesini veya kesmesini ben de biliyorum tabii ki. Köpek vardı, kaçtım. Ne olur ne olmaz. Neden buraları uzun uzun gösteriyorum? Evler falan çok güzel arkadaşlar. Tek katlı, böyle müstakil, çimlik, ağaçlar, güneş. Burada market, süpermarket var. Bir şey alacağız mı almayacağız, devam. Hospetaja. Otel. Otele bakın. Burası otelmiş. Güneş vuruyor bana da. Ben çok güzel bağ bahçesini görüyorum. Oturma yerlerini. Yapı güzel. O gezdiğim küçük şehirlerin hepsinde ama hepsinde bir otel, hostel var. %99.9. Mesela şurada otel var. Ne kadardır işte bilmiyorum ki. 40 dolar, 50 dolar. 40.000 peso işte. O civarlarda diyelim. Genel olarak öyle oluyor. Ve böyle yerlerde bir tane de olmuyor. Otel, hostel çok oluyor arkadaşlar. 3-5 tane oluyor. Arkadaşlar demeyi unuttum. Karşıda Western Union yazıyor. Bu küçük şehirlerde Western Union'u bulabilirsiniz ayrıca de. Onun bilgisini de vereyim. Ben bunu hep unutuyorum diyeceğim. Hepsinde yok ama. Bu biraz büyük şehir. O kadar büyük değil de diğer köy kasabalara göre, onlar köy kasaba, bu ilçe de desem ilçe değil ki. Köyün biraz gelişmiş hali diyebiliriz. Şehir bitti zaten. Çıkışındayım. Karşıya geçelim çarpılmadan. Sırf şu evleri biraz daha yakından gösterebilmek için karşıya geçtim. Horoz var. Onu. Şimdi ben burada karşıda otostop çekeceğim de güneş var arkadaş ya. Kimse beni almazsa 250 metre ötemde benim petrol istasyonum var. YPF. Adını asla unutmam. YPF. Orada sabahlayacağım. Ertesi gün yola devam ederiz. Arkadaş şurada bir tane villa gördüm. Otel mi? Villa mı? Bilmiyorum. Görüyor musunuz? Hadi aşağı inelim sizin için. Şu köpek vardır ya. Bakın. Nasıl ama arkadaşlar? Manzarası harika. Onun uçurumu var. Manzara aşağıda. Dere akıyor. Dere izliyorlar. Information varmış burada. Bakın ne kadar düzenli ya. Arjantin'de genelde köylerde de olsun böyle
çimlik, yeşillik düzenli olması beni ilgimi çekiyor. Turist information var. Vay. İşte benim petrol istasyonum. Arkadaşlar ben burada biraz buraya motostop çekeyim. Çok uzun olmasın video. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere diyeyim. Kanala abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınız arasında paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Evim güzel evim YPF benzin istasyonu. Korna çalıyor, araba dolu yalnız. Şu kısa bilgi daha vereyim. Dünyada benim 2-3 tane hiç merak etmediğim ülke vardı. Bunlardan ilk ikisine giren ülkelerden biri Arjantin ülkesiydi. Ben hiç merak etmeden girdim. Hiç bilgim yoktu. Buenos Aires şehrinin başkent olduğunu bile bilmiyordum. Buraya gelince öğrendim. Bir de Cordoba şehrini biliyordum. İsim olarak biliyordum tabii ki. Başka hiçbir fikrim yoktu. Ondan sonracığıma bu Arjantin beni bayağı tuttu. Gerçekten gezilmesi, görülmesi gereken ülkelerden bir tanesi. Eksiklikleri var biraz. Brezilya gibi cafcaflı olsa daha da çok güzel olacak. O zaman görüşmek üzere, bay bay.